Dengar dengan teliti. Dengarkan kata-kata Ismail, kata-kata yang kekal sehingga kini dan membawa kita ke pengembaraan baru. Herman Melville membawa kita ke dalam dunia yang penuh dengan ribut dan kedukaan yang mendalam. Dunia di mana manusia memburu ikan paus, didorong oleh cita-cita dan dendam. Lautan itu sendiri, dengan keluasannya yang tidak terhingga, menjadi gambaran novel ini. Kita menaiki kapal Pequot, kapal pemburu paus yang ditakdirkan untuk kejayaan atau kehancuran. Kita menyelami kedalaman cerita ini, hanyut dalam keajaiban kata-kata, dan menemui kekuatan kisah abadi ini. Langgan saluran ini agar tidak terlepas episod akan datang. Moby Dick bukan sekadar kisah tentang memburu ikan paus. Ia adalah kisah tentang kehidupan, kematian, dan pilihan yang kita buat. Kapten Ahab di atas kapal Pequot, seorang lelaki yang ingin membalas dendam terhadap ikan paus putih yang telah meragut kakinya. Obsesi ini membawa Ahab dan anak kapalnya ke dalam bahaya dan menguji jiwa mereka. Mari kita bersama-sama mengungkap simbolisme ikan paus putih, kerumitan watak-watak, dan warisan karya klasik ini. Kunjungi laman web rakan kongsi kami melalui pautan di ruangan deskripsi. Untuk betul-betul memahami Moby Dick, kita perlu mengenali insan di sebalik cerita ini. Herman Melville lahir pada tahun 1919 dan menjalani kehidupan yang penuh dengan pengembaraan dan pengalaman luar biasa, sama seperti lautan yang sering ditulisnya. Masa kecilnya dibayangi oleh kesulitan kewangan, memaksanya untuk bekerja di atas kapal pada usia muda. Tahun-tahun Melville sebagai pelaut sangatlah sukar. Di atas kapal pemburu ikan paus, dia menyaksikan sisi kehidupan yang keras, kerja keras, bahaya yang selalu ada, dan rasa kesepian. Pengalaman-pengalaman ini membentuk pandangan dunianya dan memberinya banyak bahan untuk cerita-ceritanya. Semua pengalaman hidup ini tercurah dalam Moby Dick, yang memiliki kedalaman dan realisme yang hanya dapat dipahami jika Anda mengalaminya sendiri. Tapi, pengembaraan Melville di laut bukan sekadar tentang pengembaraan. Ia memberi inspirasi untuk menulis novel-novel pertama beliau, yang membawa kepada kemasyhuran dan pengiktirafan sebagai seorang penulis. Namun, Melville ingin menulis tentang tema yang lebih mendalam, tentang persoalan besar yang mengganggu fikirannya. Pada tahun 1851, Melville menerbitkan karya agungnya, Moby Dick. Sebuah novel kompleks tentang dendam, takdir, dan sifat manusia yang menerima sambutan yang bercampur-campur dari orang ramai. Ada pengkritik yang memuji kehebatan dan cita-cita buku itu, sementara yang lain menganggapnya terlalu rumit dan membingungkan. Malangnya, karya beliau yang ambisius ini menjadi kegagalan terbesar dalam hidupnya. Hanya pada abad ke-20 Moby Dick diiktiraf sebagai karya agung kesusastraan Amerika. Kapten Ahab, dengan mata yang tajam dan penampilan yang menakutkan, membayangi Pequot dan para anak kapalnya. Pandangan dan kesunyiannya berbicara lebih dari 1000 kata. Kaki kayunya, peringatan akan pertemuannya yang menentukan dengan Moby Dick, adalah pengingat yang terus-menerus akan rasa hausnya untuk membalas dendam. Dia melangkah dengan dendam di hatinya. Bagi Ahab, paus putih itu bukan sekadar binatang. Ia adalah musuh bebuyutan, simbol kekejaman alam. Ia adalah segala yang dibenci dan ditakuti oleh Ahab. Terobsesi oleh Moby Dick, Kapten Ahab dibutakan. Dia tidak lagi melihat bahaya yang menunggu dia dan anak kapalnya. Dia tidak melihat jalan lain selain balas dendam. Obsesinya menyebar seperti penyakit, dan para kru terjebak antara rasa takut dan euforia yang aneh. Mereka terpecah antara kesetiaan dan kengerian. Starbuck, kepala perwira, adalah orang yang berakal dan mengenali bahaya dari obsesi. Ahab, dia melihatnya menghancurkan Ahab. Dia mencoba untuk berargumentasi dengan Ahab, mengingatkannya tentang tanggung jawabnya terhadap kapal dan awaknya. Tapi Ahab tuli terhadap kata-katanya. Tekad Ahab tak tergoyahkan, hatinya terkoyak oleh dendam. Tidak ada yang bisa menghentikannya untuk mencapai tujuannya. Pequot berlayar melintasi lautan, dipandu oleh obsesi Ahab dan takdir, menuju masa depan yang tidak diketahui. Setiap ombak membawa mereka lebih dekat ke takdir mereka. Ketika Pequot memulakan pelayarannya yang ditakdirkan, kita akan diperkenalkan kepada awak kapalnya, sekumpulan individu yang luar biasa dan berwarna-warni. Ini Tashtego, seorang Indian yang mempunyai hubungan mendalam dengan laut, dan Dagu, seorang gergasi Afrika dengan hati sebesar kekuatannya.
Setiap daripada mereka membawa kemahiran, kepercayaan dan pengalaman mereka sendiri, dan bersama-sama mereka membentuk sebuah mikrokosmos manusia di lautan yang luas. Mereka bekerja bersama, makan bersama, dan menghadapi ketidakpastian lautan. Nasib mereka saling terkait. Namun, di bawah persahabatan dan tujuan bersama, terdapat ketegangan. Bayangan Ahab menyelimuti pelayaran itu, menyemai ketakutan dan kegelisahan. Orang ramai merasakan bahawa ini bukan ekspedisi memburu ikan paus biasa. Ini adalah pemburuan yang mengerikan, didorong oleh sesuatu yang gelap dan jahat. Hari berganti minggu, minggu berganti bulan. Pequot belayar di lautan luas, dipandu angin dan cerita tentang ikan paus putih. Mereka mengharungi ribut dahsyat, bertemu makhluk laut yang menakjubkan, dan menyaksikan keajaiban dan misteri lautan. Suatu hari, dari atas tiang kapal terdengar laungan. Sebuah bonggol putih raksasa muncul dari air, seperti gunung yang menjulang dari dasar laut. Itu dia, Moby Dick, ikan paus putih legenda, muncul megah dari kedalaman. Obsesi Ahab mencapai puncaknya. Dia perintahkan untuk menurunkan perahu kecil, bertekad untuk berhadapan dengan musuhnya. Para kru bersiap, di antara tanggung jawab dan ketakutan, siap untuk pertempuran terakhir. Pertempuran antara Ahab dan Moby Dick sangat dahsyat, pertarungan yang akan menentukan nasib Pequot dan semua yang ada di dalamnya. Kita menyelam ke dalam jurang yang dalam, sebuah perjalanan tanpa pulangnya. Di wajah Kapten Ahab, kita melihat seorang lelaki yang terbelenggu oleh obsesinya. Dia bukan hanya memburu ikan paus, tetapi juga kemarahan yang membara di hatinya, api yang tak kunjung padam. Obsesinya membutakannya, membuatnya tidak peduli akan rasa takut dan akal sehat, dan membawa dirinya dan krunya ke dalam bahaya. Kegilaan Ahab menyebar ke seluruh Pequot, dan mengubah pelayaran menjadi pencarian yang sia-sia. Sebuah perjalanan yang berbahaya dan tidak masuk akal. Tekadnya menciptakan ketegangan di kapal, dan menarik para kru ke dalam pusaran kegilaannya. Obsesi menjadi arus yang kuat, yang hampir mustahil untuk dikendalikan saat mereka berjuang untuk bertahan hidup. Melville membandingkan kegilaan Ahab dengan kewarasan Starbuck untuk menunjukkan bagaimana obsesi dapat menghancurkan tubuh dan jiwa. Starbuck adalah suara akal sehat dan iman yang menentang obsesi buta, sebuah upaya putus asa untuk menyelamatkan kewarasan di tengah badai. Tragedi Ahab adalah ketidakmampuannya untuk melepaskan obsesinya dari badai yang menelannya. Lautan yang terbentang luas dan tidak kenal ampun menjadi latar belakang cerita ini. Ia adalah simbol kekuatan dan keperkasaan alam semula jadi. Pequot, kecil jika dibandingkan dengan lautan yang luas, mengingatkan kita betapa kerdilnya manusia berbanding alam. Melville menunjukkan kepada kita dua wajah lautan, keindahan dan kemarahannya, melalui gambaran yang mengagumkan. Pada satu ketika, ia tenang dan damai, dan pada saat berikutnya mengganas dalam ribut yang menakutkan. Lautan adalah sumber kehidupan dan kematian, peringatan akan tempat kita yang kecil di alam semesta. Dan ikan paus itu sendiri, terutama Moby Dick, menjelma sebagai kekuatan liar alam ini. Saiznya, sifatnya yang tidak dapat diramalkan, dan kemampuannya untuk menghilang ke kedalaman, melambangkan batasan pengetahuan kita dan kekuatan alam yang besar yang tidak kita fahami. Wah, lautan yang luas ini pun kadangkala boleh terasa kecil. Melville menunjukkan kepada kita kekuatan ikatan manusia, persahabatan yang berkembang dalam kesusahan dan diperkukuh dengan setiap cabaran. Ketika Pequot bergelut dengan takdirnya, ia menjadi satu dunia kecil, di mana para awaknya, yang terdiri daripada orang-orang dari pelbagai negara, budaya, dan pengalaman hidup, mencerminkan kepelbagaian manusia. Ikatan antara anak kapal Pequot lebih kuat daripada apa jua perbezaan. Mereka bekerja bersama, berkongsi bahaya, dan saling bergantung untuk terus hidup, terutamanya pada saat-saat genting. Persahabatan mereka, lahir dari keperluan dan diperkukuh melalui pengalaman bersama, adalah sama seperti harapan yang bersinar melalui kerasnya alam, sama seperti harapan yang bersinar melalui kerasnya alam, dan kesetiaan kepada kapten yang memimpin mereka. Melville menekankan kuasa kepelbagaian, menunjukkan bakat dan perspektif unik yang dibawa oleh setiap anak kapal, memperkaya perjalanan bersama mereka. Dengan menggambarkan kru yang heterogen tetapi bersatu, Melville menunjukkan kepada kita bahawa hubungan manusia, empati, dan persefahaman bersama adalah penting untuk mengharungi lautan kehidupan, baik di laut maupun di darat, di mana setiap peranan adalah penting.
Adakah ia hanya simbol yang menghiasi buku ini, atau adakah ia paus putih itu sendiri? Moby Dick adalah lebih dari sekadar haiwan. Ia seperti kanvas kosong, di mana setiap watak, malah setiap pembaca, boleh melukis ketakutan, impian dan pemikiran mereka sendiri. Bagi Ahab, Moby Dick adalah kejahatan itu sendiri, kekuatan alam yang harus dia kalahkan untuk mengembalikan ketertiban dalam hidupnya. Bagi Ishmael, paus itu adalah misteri yang tidak terhingga, makhluk mitos dan tidak dapat dijelaskan, yang mencerminkan kedalaman laut yang tidak dapat diukur dan misteri kehidupan itu sendiri. Paus putih juga boleh melambangkan takdir, kekuatan tak henti-henti yang membentuk hidup kita. Akhirnya, makna Moby Dick adalah cair dan individual, bergantung pada siapa yang melihatnya. Apabila mula-mula diterbitkan pada tahun 1951, sambutannya agak dingin dan sebahagiannya malah bermusuhan. Para pengkritik dan pembaca tidak memahami struktur ceritanya yang kompleks, kedalaman falsafahnya, atau pemergiannya daripada karya-karya Melville sebelumnya yang lebih mudah dan lebih mencabar. Ada yang mengkritik panjang novel itu, penerangan terperinci tentang perburuan ikan paus, dan watak-watak yang luar biasa. Makna simbolik ikan paus putih, penderitaan emosi Kapten Ahab, dan renungan falsafahnya tetap tersembunyi daripada pembaca yang mahukan cerita yang mudah. Melville, yang sebelum ini menemui kejayaan dengan kisah pengembaraan lautnya, kini menghadapi sikap tidak peduli. Kegagalan merupakan tamparan hebat kepada kerjaya penulisannya dan membayangi semua yang ditulisnya selepas itu. Dia jatuh ke dalam ketidakjelasan dan hampir dilupakan sepenuhnya sehingga kematiannya pada tahun 1991. Abad ke-20 membawa generasi baharu pembaca dan cendekiawan yang menemui kekuatan dan kedalaman Moby Dick. Kedalaman, falsafah dan psikologi yang kompleks, elemen yang sama yang menolak pembaca pada zaman Melville. Terutamanya, penerokaan obsesi dan sifat manusia menjadi asas untuk pengiktirafan kritikalnya. Pengkritik sastra memuji gaya novel yang inovatif, bahasa puitisnya, dan pandangannya tentang persoalan universal, dan mengisitiharkannya sebagai karya penting dalam kesusastraan Amerika. Novel ini mendapat kehidupan baharu di dalam Bilik Darjah, di mana ia mencetuskan perdebatan tentang obsesi, takdir, dan hubungan antara manusia dan alam semula jadi. Novel ini menjadi sebahagian daripada pendidikan sastera, dan tema serta wataknya dianalisis dan ditafsir semula melalui perspektif kritikan moden. Warisan Moby Dick melampaui dunia kesusastraan. Kisah ini telah memberi inspirasi kepada pelbagai adaptasi, interpretasi, dan karya seni dalam pelbagai medium. Dari teater ke opera, dari filem ke seni visual, karya agung Melville terus mempersoalkan dan memikat hati. Paus putih telah menjadi ikon yang melambangkan kekuatan alam semula jadi, misteri lautan, dan usaha mengejar impian. Pengaruhnya dapat dirasai dalam musik, fashion, malah dalam percakapan seharian, membuktikan betapa relevannya karya Melville hingga kini. Tema-tema seperti obsesi, takdir, dan sifat manusia yang diketengahkan dalam Moby Dick masih mendorong pembaca untuk berfikir. Kalau korang suka video ini, jangan lupa like, subscribe channel ini, dan kongsi video ini dengan kawan-kawan.